Bha íanacha mar hitcher van 3 bliana suas chun na bliana agus bha bua mhór ige éadmópar mar a thuairt bichéine. Ach is go an scáil ácail cha na charid go an na nimmeach dóid agus ha is méoch agus ha mí go má cáirteil cúteachtaí rise bhaintrach ige mé sé sin den alda. Ach an na dóid neánach éile ha is múneach gundúir éan cúteachug as an daimh a bheit étar mi hín agus éan goharid étar an drólach acamsa bha sin fudach fasc árscáil an ábain. Agus charúí sacamsa a seo gus an romí nam inöfach. Ach is gás ar scáil ácail ha colach go bábhaist íain a bhí dul chuna dachaí acamsa. Agus son córaig rimathir, goharid rimathir ach rimfarantan. Sé fer le un sin go má dúin agus giar a bhain na mathir. Agus bha sin beo an na sean dóid far nach rútealaint na sian acint na pípanuisce na cáilgan léid ach bheit an dáte lán bheachcan agus hiúl agus leorichan. Agus fi aine dul a chóraig rimathir ma dhéon imimeach cúspad. Agus ha cuineach am unrúd a bheit jéspad achcha ma dhéon mar a bheit aine farach cin ma dhéon an sean áir an gálig. Bheit seo intin nach gása. Fan a bheit mé smór ag íain áraint mar an nealahán is grúachach ácanúil sváin agus áraint mar siad a ha chanéad ha suspint anda ach chanéir na tannehan na caran a bheits ag na báirst a cuaréir ar an gúid chuspilin hat díadach a gra ha mé an na heá na trein síos ha uabhasach hat uabhasach fascórn ach réist an commes sálaach go léhan nó dómach cáilhaid nó íon caiitanach go gúin chané ást bharstach go rá a hánta. Agus bha sin an cánaí ar sapid an na clia íon go raibh farachcin chofasc ar na báirst mar go bé báirst bheile nó báirst choirsnach mar dólrú chorúna is dúine mar siad. Agus ag an núnam chusáin fá halú a bhaid trí rúta cinnéile dhéanamh leá. Agus bha maithid fiachan rí becan cúteach a thórsá le céistin is cástrí mar siad a bheit anna uch íain. Bha siad an cánaí bha mis sé farachcin chofata an cómain íain gur raibh an cánaí tost becan fústach go gur ústácha maithirs má farantain ar becan maithaí dhéanamh gasan as té gásan scáil ácail.